Safwatil aghnia, murah ureuëng kaya-kaya. Nyan keukuatan agama. Itayoe, ada peugah acara, tidong utang. Ya. Tadi peureulée péng 12 juta. Tadi meurumpok 10. Seudeh that, 12 juta meukarat. Peue hana péng lam ureuëng-ureuëng? Hana, ka hana, hana maju. Bak dayah pih na. Man model jih, budaya meuseudeukah adalah nyang paleng ubit péng lam kawan. Gagal dakwah. Pakon geudakwah? Cit dakwah siat supaya harta nyang na bak jaroe ureuëng Islam menjadi keukuatan Islam. Ureuëng inoe orientasi eumpeuen saja lé ulée. Meunyoe keu eumpeuen ôn rayeuk hana peue-peue geubicara. Geupabé. Pih meunyoe keu akhirat, keu keudroe geuh, nyan nyang paleng ubit lam kawan. Ada soe peurunoe meunan? Soe salah? Salah tanyoe teungku. Gagal tadakwah ureuëng nyang na harta supaya harta geuhnyan beumanfaat, beugeuinfak. Karena makna sakhwah lawan dari tabzir. Sakhwah adalah geuinfak harta bak keubaikan nyang beuruntung geurumpok pahala u akhirat. Di saat ureuëng na harta bak jaroe geuh meurasa bahagia, pakon? Kana ngon lôn bloe pahala ngon harta lôn. Kana pangkai ngon lôn bloe syeuruga bahagia, kon karena pangkai untuk geuikot model. Kon untuk bayeue kredit Tupperware. Untuk peuleubah-peuleubah bak gob, ya. Peuleubah-peuleubah droe ngon gob. Kon untuk akhirat. Teutapi meunyoe ureuëng nyang na harta nyoe, harta geuhnyan meunjadi keukuatan untuk keubaikan-keubaikan, Islam akan kuat. Nyoe soe dakwah? Soe peutrok iéleumé nyan? Beda mita seudeukah nyoe keu dayah. Beupuli aju. Nyoe ôn na di dalam meujampu inan. Ôn 1000, ôn 2000, ôn 5000, ôn 10.000, ôn 20.000, ôn 50.000, ôn 100.000. Nyan nyang untuk seudeukah 1000. Nyan jai karô geuyue ôn 2000. Peue sabab hana ôn 1000. Nyan jai ka iteubiet ôn 5000, pakon hana ôn 2000. Meunyoe na ôn 2000, pasti 2000 iteubiet. Hai teubiet lah 5000 nyan. Nyan jai ka iteubiet 10, hana ôn 5000. Keupeue nyoe keudroe lôn untuk akhirat. Keudroe. Nyoe buleuen puasa. That péng lam dompet geujak keunan udeb. Meunyoe kalon cindoi, empeue nyang macam es campur ada jeuet keu geurubak keu po rumoh. Nyoe bak empeue. Tapi nyoe untuk geubloe syeuruga, untuk kifarat dosa, 500 rupiah. 1000. Peunoh, meunan geupeunoh teungku, ah. Hana cit. Hana that geupeurunoe pih teungku, ya. Hana that geupeugah pih. Uroe nyoe, gob iprang geutanyoe, péng seb jai. Trok imita péng phon ilée untuk ipeugah agama. Meunyoe agama Kristen na gereja, na péng gereja. Ngon nyan abéh ipeukafé ureuëng Islam tu. Ureuëng Islam dia gasien iéleumé, gasien harta lom. Ikawé lé awaknyan. Jameun ingat ureuëng geutanyoe nyang tuha-tuha dan aja Islam, padum persen ureuëng Islam di Indonesia? Leubeh watée 90%. Ureuëng nyoe niet laju, Muslim ngon non Muslim, Muslim ka 80. Yuk aju-aju. Na program KB, ureuëng Islam ikot, awaknyan ikot. Macam-macam tu. Ireuncana, ireuncana. Peue sabab? Ada kebodohan. Na ileumèe nyang terlupakan. Maka uroe nyoe, pakiban takeumbalikan keukuatan harta nyang na bak ureuëng Islam meujadi keukuatan Islam, keukuatan agama. Watèe agama ka teudong, pasti gèt.